Lamsako Kok Tripura ni mangpiliwa ang nong rogi tongo rahul. Sing tini paisok paikya Khumulwngo dukpali hatini khumtui ekado place ground no. Tini ni sal Hayung Hani Bwsarokni Bwsarokni Sal haikaba wal indigenous people de. Wal indigenous people mane no Hayung Hani Bwsarokni Sal Hayung Hani Bwsarokni Sal Hayung Hani borok baba haikai singmo baba haikai tomong baba haikai samong men nangkuk mani hingake sini kanmong sini sunmong sini hukumu sini mukumu tai sini samong saborok tai jotono Hani Bwsarokni je alada kanyo je Hayung ha kotor Hani Bwsarokni je samjak tangmani sungno katri tri kanyo oro mat bakak bolok kuprung aikaba kabang mana tini je pandalu je karwa TTADC hapangni bakak tui tini ni all Tripura haikaba saita district no tui saramjaka ba alua jaka panda wal indigenous people de TTADC hapangni duwa jemugai tini kajana thangtongo truk buskango sung gari lama borok chakliya tai mato truk pungui tongo tai state of gas house gas chief gas of Khumulwngo asulajak ari singbon kukiba sini kranai sini je wal ni je Bwsarok haika wal indigenous people de haika ba tirini je o sal nangkuk mani Tripura hastewa ching Tripura sarung bagi bo busike nangkuk mani Tripura hastewa ching Tripura sarung bagi deprice boba hairok choli tong Tripura sarok je o Hani Bwsarok kanmung sunmung tatimung lubmung samung bebak rotui Tripura hastewa ka boba haisoli tong wal mane joton all over al ka hayung ka ha kotorok ni bo boba haikenyo boba hai khlajak tong phatar hasteni haikede sinoro basung khlajak tong kentu Tripura wo busuk doroti agujak haji sung singi nanya tini TTADCD luai jijak o tini o pandawo je phai manjak phainya narwai motor no singbon khukti singai asaimane Hani Bwsarokni asaimane salo Tripura hastewo Tripura sarong bagi ke boba hai Tripura sarongni kanmung tumung timung lubmung boba hai culture boba hai choli tong boba hai ka Hani Bwsarokni je Hani Bwsarokni mathangjaknani culture chamung numung je sini tomung chamra mathangjaknani bwkhak boba hai thangtong so ina tuni Kok Tripura sing tabuk sing orani narwai motor no khukti sing kana nyanyai tini ni o je pandani TTADC ni luwa jijak pandawo boba hai Tripura sao chamung